Ib tsoom niam tsoom txiv nkauj muam sawv daws yom, txoj dab neeg ntawm no ces yog ib txoj dab neeg dab na, es yog leej twg siab me siab nyiam no ces txhob saib, tsis txhob mloog mus mloog rau lwm qhov na. Thiab kuj ua tsaug rau tus niam tais uas koj muab koj zaj dab neeg no tuaj rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog saum huab saum cua no yom. Ua tsaug ntau ntau rau koj na. Kuj yog hais tias dhau los tau ntau xyoo los lawm, lub sij hawm ntawd Tub Tooj los kuj loj tiav hluas lawm thiab. Hnub nyoog li thaj tsam li 18 xyoo tawm ntaus ntawd na, lub caij nyoog nyob rau thaum ntawd ces Tub Tooj lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj muaj xob nees thiab no los mas. Ces muaj ib lub zos nyob rau ntawm Tub Tooj lawv zos mus rau tom lub zos tod ces yog hais tias caij nees no mas mus thaj tsam li yuav luag 2 xuab moos, ho yog hais tias mus ko taw tej xwb no ces yeej ib tav su no na. Ces lub neej thaum ntawd cov hluas nraug uas hais tias muaj nyiaj tshaj plaws, muab piv rau tam sim no cov uas muaj Vigo Levo Fortuner ces cov thaum ntawd ces yog muaj sam nees xob nees xwb thiab lawv tsev neeg ces zej zog luag tej cav thiab qhuas kawg nkaus hais tias yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj kawg nkaus li no. Tub Tooj lawv cov kwv tij, lawv tej neeg nyob hauv lawv zos, lawv nyiam cov hluas nkauj nyob rau lub zos sab tod ub li qhov kuv hais ntawd ces lawv caij nees mus li 2 xuab moos ho mus ko taw ces ib tav su ntawd. Yog li ntawd muaj ib tug kwv tij uas mus yuav poj niam nyob rau lub zos sab tod ces kuj tuaj thov Tub Tooj mus ua phij laj thiab tuaj thov qiv yig tus nees mus thauj dej thauj cawv mus ua tshoob nyob rau lub zos sab tod thiab. Hmoob thaum ub mas tsis muaj tsheb thauj thiab tsis muaj mus taus ces yeej yog ev thiab xuas nees thauj xwb. Kam yuav mus ua tshoob ua kos no mas yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Ces lawv kuj tseem tuaj thov Tub Tooj mus ua phij laj thiab lauj. Tub Tooj los kuj tsis yog hom niag neeg zoo nraug thiab, yog cov niag caj loj tsawv li ko taus zoo nraug thab mab das ntawd thiab. Ces thaum ntawd lawv mus txog ntua tod ces tseem muaj ib co niag ntxhais tuaj tos txais ntag. Ces tseem muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Maiv Zuag no. Maiv Zuag no nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li, muab hais los ces Tub Tooj twb tsis phim no los mas. Tiam sis Tub Tooj los ces tsuas yog tau qhov hais tias muaj nyiaj nyuag dog dig, muaj xob nees sam nees khi plawg lug ntawm qab vaj sib taug, ces kuj yog hais tias tsis tau ua dag ua zog, muaj mov noj dhau xyoo thiab no los mas. Ces tus ntxhais ntawm no kuj yog cov neej tsa uas cov ntxhais cov nkauj cov muam tus me ntxhais xwb thiab. Ces thaum ntawd peb Hmoob lawv kam kev ua tshoob ua kos ces pheej muab tej ntxhais coj los nrog tej phij laj sib tham sib lwv kwv txhiaj lauj, haus dej haus cawv no los mas. Thaum no ces tus me ntxhais Maiv Zuag no kuj pom Paj Npliam yog ib tug neeg uas muaj xob nees muaj sam nees thauj khoom nplawg ntias li no thiab. Ces nyob rau hmo no nkawd ces sib lwv kwv txhiaj ib hmo nkaus. Tub Tooj los kuj yog ib tug neeg tsis dog dig, kuj yog txawj kwv txhiaj nyuag dog dig thiab, nkawd xab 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 tham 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 kwv txhiaj sib lwv kwv txhiaj ces kuj muaj ib co ntxhais los nrog lawv zaum thiab haus dej haus cawv mloog Tub Tooj thiab Maiv Zuag nkawd sib lwv kwv txhiaj lauj. Ces Maiv Zuag los kuj txawj npaum ntawd ho Tub Tooj los kuj txawj npaum ntawd. Thaum ntawd lub neej thaum ntawd ces lawv taws cov niag teeb roj av cig liab pluj pliv, Maiv Zuag hais xaus nkaus Tub Tooj teb nrov ntsiag tuaj, Tub Tooj hais tag nrho ces Maiv Zuag teb nrov yig tuaj xwb ces hauv yau, koj lwv kuv kuv lwv koj, koj lwv kuv kuv lwv koj ces tos nco xwb ces qaib twb qua zem zawv ho twb pom kev zem zuag lawm thiab. Ces tam sim no los kuj sib muaj siab lawm thiab ntag lauj. Ces Tub Tooj kuj hais tias niam leej ntxhais yog tsis muaj siab los tseg, yog muaj siab no ho puas kam laug zog txiv neej tub npaj mus nrog koj pw ib txais, tag kis ntuj kaj wb mas sawv los ua tshoob ua kos nrog teb nrog chaw no. Thaum ntawd ces tus hluas nkauj teb ntua hais tias txiv leej tub tsis muaj siab los txhob dag, yog muaj siab tiag ces kuv mam li luaj hlo koj npab wb mus pw koom ib txaj no ntag lauj. Thaum ntawd ces Maiv Zuag hais kiag tias tam tseeb hais tau los ua kom tau, yog tsis li ntawd ces tsis yog txiv neej yawg thiab. Thaum ntawd ces cov niag laus thiab cov niag hluas mas niam luag sib npuaj teg zom zaws hais tias coj kiag mus, coj kiag mus ntag, tsuag tsuag coj tsis tau ces tsis yog txiv neej yawg no. Thaum ntawd ces cov poj niam laus cov hluas los sib twv qw hi hi ha ha hais li ntawd lauj. Thaum ntawd ces Maiv Zuag tsawv nkaus Tub Tooj tes rub kiag mus lauj. Ces Tub Tooj cia li hais tias hais mas hais li xwb os, ntshe ua tsis tau li ntawd. Ces cov poj niam lawv qw zom zaws tias ho yauj swb lawm tiag, swb lawm tiag lauj. Qhov tseeb tiag lawm ces peb txiv neej yeej xav mus thiab ntag os, thiab tiam sis mas nws lam ua no kom tau cai xwb. Thaum ntawd Maiv Zuag los kuj tias mus mas mus mas no ces yawg tam sim no Tub Tooj los cia li ua pob tw ntev ntev lawv kiag nws qab lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd Maiv Zuag kuj hais rau Tub Tooj tias kuv niam lawv los kuj pw pem tsev thiab, tiam sis mas kuv yuav tsis coj koj mus pw pem tsev na, kuv yuav coj koj mus pw tom peb lub txhab pob kws li, txawm yog 30 nas this 1 xuab moos xwb los kav liam li ntag. No ces rub hlo Tub Tooj tes nkag kiag rau hauv txhab pob kws kaw kiag xwb ces Tub Tooj ntsia hmoo pob kws los paug li paug, tiam sis mas Tub Tooj xav hais tias ntshe Maiv Zuag yuav ua dag xwb thiab no. Tiam sis mas Maiv Zuag muab Tub Tooj rub kiag los rau ntawm nws xub ntiag, xub ntiag sov so ces hais kiag rau Tub Tooj hais tias Seb koj hais tiag los hais dag xwb, koj yog pog yog txiv no yog koj hais tau los koj puas ua tau? Koj twb pom xeeb hais tau los yog koj ua tsis tau ces koj yog poj niam yawg xwb ntag lauj. Tam sim no kuv lub cev nkauj xwb ces kuv swb zog rau koj lawm, koj yuav ua li cas los nyob ntawm koj lawm xwb. Thaum ntawd ces Tub Tooj kuj teb hais tias, Seb koj puas hais tiag xwb tiag, yog hais tias koj yeej hlub kuv thiab muaj siab tiag thiab no ces, tsuav koj tsis dag kuv nce nthaij lauj ntaiv xwb ces hlub los hlub tiag. Qhov uas Tub Tooj hais li no mas Tub Tooj ntshai tsam nws lam dag Tub Tooj xwb, Tub Tooj muab nws xuas kiag ces yuav qw huas leej huas ceem tuaj ces yuav muab Tub Tooj nplua nyiaj thiab yuav ua rau poob koob poob npe, es Tub Tooj thiaj li hais li ntawd. Tab sis mas Maiv Zuag hais kiag rau Tub Tooj hais tias, Tsis ua li cas li, seb koj xwb, koj puas yog txiv neej yawg xwb. Tub Tooj xav ntev xav luv xav tias, Hawb, tas tseeb kuv yog ib tug txiv neej yawg lawm, yog nws ua tiag los kuv yeej ua tiag thiab ntag, kuv yeej tsis pub peb poob ntsej muag li thiab ntag. Yog kuv tseem tsis ua li no thiab ces ntshe nws yuav hais tias kuv niag Tub Tooj no yog niag kab txwm thiab no. Thaum ntawd ces kuv rau ntua nrov poog ua nws hmoov pob kws ces zeeg tshaw ho na ces qua txij txej kwv me nyuam khiav zom zaws xwb los. Tub Tooj nrov toog tag nrho xwb ces Maiv Zuag qav kaug Tub Tooj sab caj npab hais tias, Niag tsov tom siab phem, zaum no mus rau lawm yav tom ntej kuv tsuas paub hais tias kuv muaj koj xwb. Yog hais tias hnub twg kuv muaj me nyuam ces koj yuav tsum lav xwb. Thaum ntawd ces Tub Tooj los kuj tshee tshee thiab, Tub Tooj kuj lav lav hais tias, Koj los txhob ntshai thiab, kuv twb nrog koj pw tas lawm, ntuj vau los kuv mam txhees, teb nphau los kuv mam li lav. Tiam sis mas yog tsis muaj siab los tseg, yog hais tias koj muaj siab tiag no ces kuv mam li coj koj mus ua kuv poj kuv sev xwb los mas los. Thaum ntawd ces nkawd los nrawm nrawm thiab nthawv nthav xwb tiav kiag ces nkawd twb rov qab mus txog nram tsev tshoob, twb tseem pom kev tsis tau tag heev thiab tseem pom pom huaj. Thaum ntawd ces Tub Tooj ces luag ntxhi ha qab me xej tag nrho lawm ntag. Mus txog ntua nrad xwb ces lawv hais zom zaws, Ne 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 ne, tag lawm puas yog? Tub Tooj kuj tias, Tau lawm tiag, yog los mas wb ces tiav tas li lawm tiag. Tiam sis mas niag Maiv Zuag tias, Ho yog yog yog, niag Tub Tooj no ces niag kab txwm xwb twb tsis niam tau hauj lwm kiag li os, lam khav ntawm chaw do no xwb os, mus txog kiag pem ces ho yog thiaj li txawj zoo no ces niag qaib sam neeg kab thuv xwb os. Lawv los kuj sib sib dag li ntawd tiam sis mas dhau ntawd lawm ces lawv kuj los sib pab ua tshais npaj zaub npaj mov, npaj nqaij npaj hno rau roob tshoob ces dhau ntawd lawm ces lub sij hawm uas thaum ntawd nyob rau yav tav su 1 moos ntawd ces tog nraug vauv lawv kuj yuav npaj rov qab los mus vaj mus tsev lawm thiab lauj. Thaum ntawd Maiv Zuag kuj tua kiag ib tug qaib qhwv kiag hauv nplooj tsawb cub kiag mov coj los ntim rau Tub Tooj thiab hais rau Tub Tooj hais tias, Wb ua ib sim nkauj ib sim nraug, hnub no koj yuav mus tsev es kuv muab pob su no rau koj es mus tshaib plab thiaj tau noj na. Tiam sis mas koj nco qab ntsoov hais tias kuv nyob tom koj thiab, tam sim no kuv muaj koj ib leeg lawm xwb. Ces thaum ntawd Maiv Zuag kuj hle kiag Maiv Zuag lub kauj toog npab nyiaj uas cov laus lawv ntaus npaj tseg rau tej ntxhais uas nyob rau tiam thaum ntawd thaum peb Hmoob tseem nib nib nyoog. Thaum ntawd ces Tub Tooj kuj tias, Au, yog muaj siab tag npaum no lawm thiab ces cia kuv muab kuv lub xauv no rau koj. Tub Tooj hais li ntawd tas ces Tub Tooj kuj tseem cev rau Maiv Zuag lawm thiab. Tiam sis mas peb Hmoob nyob rau yav ntuj thaum ub ntawd mas ib lub xauv no mas yeej nyob rau thaj tsam ib choj ib choj ntau me ntsis ntawd na. Ces Tub Tooj kuj hais rau Maiv Zuag hais tias, Qhov no ces muab rau koj na, yog hais tias hnub twg kuv ua siab phem rau koj ces koj yuav koj mus lawm, ho yog hais tias hnub twg koj siab phem rau kuv ces kuv tsuas paub tias koj yog kuv poj niam lawm xwb. Thaum ntawd lauj ces Tub Tooj lawv txawm los mus tsev lawm lauj. Lawv los kuj haus dej haus cawv thiab ces qaug qaug dej qaug cawv los vau dauj vau de los lawm. Ho Maiv Zuag ces kuj nyob ntawm kev ntsia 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 los mus siab ces mob khi rhe quaj kua muag ntws si thiab ntag. Ces Tub Tooj lawv los kuj los txog ces tib co niag qaug qaug cawv, lawv los txog ces twb tsaus ntuj ntais qaib twb nce chaw ntawm chaw lawm thiab ntag lauj. Ces thaum ntawd Tub Tooj los txog ntua tsev ces kuj kho siab heev lawm thiab lauj. Los tau ob peb hnub ces Tub Tooj tseem caij loo xob nees ncaj nraim rov qab tuaj mus lawm tom Maiv Zuag lawv zos thiab ntag lauj. Thaum tuaj txog ntua ces Tub Tooj muab nees khi kiag nram qab sib tog, Maiv Zuag los kuj tawm plaws tuaj ntsia na, Ntuj, kuv tus me Tub Tooj, tus me zoo zoo nraug nrog kuv pw nram txhab pob kws ntag los sav. Thaum ntawd ces Maiv Zuag kuj hais tias, Tub Tooj, koj tuaj lawm los? Tub Tooj los kuj teb tias, Aw, kuv tuaj lawm. Tub Tooj txawm hais tias, Tiag tiag ces twb xav hais tias tag kis kuv mam tuaj no tab sis mas nco koj dhau heev ces kuv cia li tuaj lawm xwb. Maiv Zuag los nco nco thiab ces rub kiag tes mus hauv tsev los. Tub Tooj ces zaum tim txaj qhua, Maiv Zuag ces rau siab ntso ua kiag mov rau hauv lauj kaub ha, kuj mus ntes kiag Maiv Zuag niam lawv ib tug qaib coj los tua rau Tub Tooj thiab lawv noj ua ke. Thaum ntawd ces kuj tsaus ntuj lawm thiab ces Maiv Zuag niam kuj hais rau Maiv Zuag hais tias, Me ntxhais, txhob tham ntev ntev tsam me tub tuaj nws sab sab lawm thiab ces kho chaw ntawm koj rau tub pw os mog. Nws tuaj deb deb no thiab ces twb tsis muaj kwv muaj tij li thiab lawv tuaj saib yus lawm ces yuav tau npaj chaw rau lawv pw lauj. Maiv Zuag los kuj teb tias, Aw, ua li ntawd los mas niam. Thaum ntawd ces niam thiab txiv los kuj mus pw tag lawm thiab ces Maiv Zuag kuj muab cov niag qhov cub taws hauv faus tsuag tsuag tag nrho xwb ces Maiv Zuag tseem tib npaws Tub Tooj sab caj npab thiab hais rau Tub Tooj hais tias, Leej nus, nej lam pw peb tej nyuag txaj chaw tsw tsw phem tsw tsw kauv no es koj los txhob xav li cas thiab. Tub Tooj los kuj teb hais tias, Tsis ua li cas, zoo kawg nkaus li lawm. Thaum ntawd ces Tub Tooj los kuj qhau cev pw kiag rau saum txaj tiam sis mas Maiv Zuag tseem sim rov qab tib npaws nws sab caj npab muab Tub Tooj sab tes rub kiag rau saum nws xub pwg, muab Tub Tooj cab kiag mus rau hauv nws txaj lawm ntag lauj. Thaum ntawd ces ob niag maj mam nyas nyas nkag tau rau hauv txaj lawm ces, yog lub sij hawm ntawd ces Tub Tooj plawv dhia pig poog, ib kuag ntshai tsam niam tais ntes tau, ib kuag zoo siab thiab lauj. Tiam sis mas Tub Tooj nias siab qhia tias tuaj deb tag npaum no twb yog tuaj qhov no xwb ces muab Maiv Zuag rub kiag los rau hauv xub ntiag, hmo no ces nrog Maiv Zuag pw ib hmo puag sov so hauv xub ntiag. Ces nkawd kuj tau pw ua ke tab sis mas thaum qaib qua qua yuav kaj ntug ntawd ces Maiv Zuag kuj de de Tub Tooj ib sab tes tias kom sawv mus pw tom txaj qhua tsam nws niam thiab txiv hnov lawv yuav sawv los tso quav tso zis ces lawv ho yuav pom thiab no. Tub Tooj kuj rov qab sawv los pw tom txaj qhua lawm. Ces Tub Tooj tuaj nrog Maiv Zuag nyob rau no kuj yog tuaj nyob ob hmo thiab. Nyob rau hmo thib ob ntawd ces nyob rau thaum yav yuav kaj ntug, ntuj tseem tsaus tsaus zis zuag ntawd ces Tub Tooj kuj hais tias Tub Tooj yuav los mus tsev lawm no. Tiam sis mas Maiv Zuag kuj cheem cheem tias, Tub Tooj, es ua siab ntev tos lub ntuj kaj rau koj yuav mus los mam mus. Tiam sis Tub Tooj kuj hais tias, Ub, kuv yuav maj maj mus tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv tos tos kuv li lawm, peb yuav mus liaj mus teb thiab. Maiv Zuag lub siab los tsis hwm li, cheem Tub Tooj li cas los Tub Tooj tsis nyob lawm ces Maiv Zuag kuj los ua tsuag tsuag mov ces tseem muab kiag ib qho mov ntim kiag rau hauv nplooj tsawb, muab cev kiag rau Tub Tooj ces Tub Tooj kuj txawm sawv kev los lawm. Lub sij hawm thaum ntawd mas twb tsis tau kaj ntug li os, muab hais los ces tseem yuav luag pom kev xwb. Tab sis mas nyob rau thaum ntawd ces kuj muaj cov niag phom Hmoob qub qub, Tub Tooj los kuj nqa ib rab niag nyuag phom Hmoob luv luv ntsaws rau hauv hnab ua luag nqa tuaj thiab. Kiag ntawd xwb ces Tub Tooj kuj sam kiag rau saum nees nraub qaum ces khiav nrov voog nees hee nrov hej los ti nkaus tim ntug zos no. Txawm los txog kiag tim ib koog ntsoov ua cas niag nees tshub plig pleg txuj tes kig koog av peb heev, khi ib sab ib sab ces, tua tom pob tw npij npawj xwb ces nyob rau thaum ntawd los lub ntuj kuj tsis tau pom kev khav thiab ces tseem tsaus tsaus ntuj, yeej ntsia tsis pom tom qub qab li thiab, pom niag dub yoog dub yoog xwb ua cas tus nees ces pheej tshub plig pleg ho pheej tuam tej niag tej tib niag tej. Thaum ntawd niag nees ko tw ntev ntev thiab ho pom tsis khav thiab lauj. Ces lub sij hawm ntawd nees los tshub plig pleg hee nrov li nrov thiab, Tub Tooj ces poob siab tag li tiam sis mas ntsia pom tsis khav li. Thaum tus nees mus kiag ces tsov los ntsiab kiag tus nees qhov raws, tus nees tuam kiag ces niag tsov thaub ncho tod lawm. Tub Tooj tig los saib mas saib zoo zoo na, ntuj, tib tug txiv tsov txaij nraum ho kwv tw tuag yoo, niag txaij nraug kha loj li loj luaj nkaus niag nees ntag. Thaum yawg pom kiag lawm ces yuav ua zaj twg los tsis tau li, ntshai kuj ntshai tsheej kuj tsheej li lawm. Thaum ntawd ces nees tig kiag lub lees xwb ua dab tsi los yeej tsis yog tag nrho li. Thaum ntawd niag tsov tsawv nkaus lawm niag nees pob taws lawm lauj. Ces yawg kuj thau loo yawg rab phom Hmoob hauv hnab los tib kaus nrov poog rau niag tsov taub hau ces tsov mlaug, tsov tib ya rau nram qab ke niag kwv tw tuag yoog rau nrad lawm. Ces niag nees ob txooj pw dhia kiag rau tom ntej ces yawg muab niag nees rub nres kiag tam sim ntawd. Ces yawg kuj tswm tsuag tsuag rov qab tau kiag yawg rab niag me phom Hmoob rov qab ntim tau rau hauv lawm ntag, rau kiag ob lub lub kauv ntxiv thiab. Yawg ntsia nram qab ke ces tib pob thooj dub nciab nrad. Ces yawg rov qab tsa loo nrov poog ua nws ncho pa lug thiab ces thaum yawg tua thawj thawj teg ntawd ces los nkaus niag tsov tiaj taub hau thiab lauj. Niag tsov dhia txog nrad niag tsov twb tuag lawm. Thaum ntawd ces ntshai dhau lawm thiab ces tos nco xwb ua cas twb pom pom kev lawm ces xav tias, Ab, ua li cas niag tsov no loj tag npaum no thiab ces cia kuv rov qab mus hu kuv tus hluas nkauj lawv tuaj muab nws phais tso lauj. Ces rub kiag nees lem hlo rau ncauj ke yawg rov qab caij nees tsw nees nrov ziag los nres nkaus nram hluas nkauj lawv qab sib taug. Tam sim ntawd lawv tab tom noj tshais kiag xwb thiab. Ces Maiv Zuag kuj xav tias, Ub, yog leej twg caij nees los cas tsw nees yuav nrov ziag xwb ne? Maiv Zuag yeej xav twj ywm rau hauv nws lub siab tias, Ub, yog hnub no yog lam yog Tub Tooj rov qab los nrog kuv nyob, kuv yuav coj nws nrog kuv mus ua teb ntag, hnub no ntshe kuv yuav tsis lab ua teb. Cov kwv thiab lawv niam txhob xauj lawv tias, Ub, niag Hmoob ntawd rov qab los lawm os. Ces Maiv Zuag hais tias, Tiag ntag niam, dag xwb pob. Maiv Zuag tawm plaws mus ces Maiv Zuag kuj tias, Ub, Tub Tooj, koj rov qab los lawm sav? Tub Tooj kuj teb tias, Aw, kuv los mas. Es kuv rov qab los hais koj txiv nej na, kuv mus txog pem tim roob tid muaj ib niag tsov raws kuv qab los txog tias, los tom kuv tus nees tias, kuv xuas tib nyuag phom rau cas cia li dhia mus txog nram qab ke tuag nrad lawm. Kuv los hais koj txiv nej mus muab nws phais coj los noj seb ho puas zoo noj thiab, tej niag tawv pob txha tej ho puas zoo coj los ua tshuaj tej no na. Maiv Zuag txawm tias, Ua, Tub Tooj, ntshe ua rau koj ntshai thiab poob plig lawm pob. Tub Tooj kuj tias, Tsis ua cas thiab. Ces dhau kiag ntawd lawv txawm sawv daws mus kiag rau tid no, mus txog nram ntuj os, tib tug niag txiv tsov txaij nraum, tsov nplooj sub mas txaij nraug kha loj li loj tuag pw nrau ntxis nram qab ke. Thaum ntawd ces Maiv Zuag txiv los kuj hais rau Tub Tooj tias, Ub, me tub, tam Tam sim no ces zoo li no lawm thiab, ces kuv ua txiv kuv tsis tau pub koj mus na, es koj rov qab nrog peb mus tim tsev mus li ob hnub peb hnub nrog es kom zoo caij zoo nyoog teb rau mas cia koj mus. Zoo li no ces peb los tsis kaj siab thiab, cia koj rov qab nrog peb mus tim tsev nawb mog, es nrog peb nyob ob peb hnub yuav los los mam los. Ces thaum ntawd Tub Tooj los kuj hais tias, Rov los kuv rov thiab los mas. Thaum ntawd lauj ces Tub Tooj kuj rov qab los nrog Maiv Zuag nyob lawm los Tub Tooj kuj mus pab Maiv Zuag lawv ua teb tau ob hnub thiab. Ces nyob rau hnub thib ob ntawd twb tav su lub hnub twb qaim lawm, ces Tub Tooj kuj hais rau Maiv Zuag hais tias, Kuv yuav mus tsev, kuv twb tuaj tau ntau ntau hnub lawm, ces koj nyob no los ua siab ntev na, kuv mus txog tsev ces kuv yuav hais kwv hais tij, kuv yuav tuaj coj koj mus ua kuv poj niam lauj. Maiv Zuag kuj rov qab hais rau Tub Tooj tias, Ab Tub Tooj, tam sim no lub hnub los twb qaij nroos lawm thiab ces cia rau tag kis kaj ntug koj mam li mus mas yom. Nyob rau hnub no pos pos huab twb tsis pom lub hnub khav li thiab, xyov twb zoo li cas lawm thiab ces kuv los nco nco koj thiab, koj nrog kuv nyob hmo no ntxiv tag kis koj mam mus los mas. Tub Tooj kuj hais rau Maiv Zuag tias, Tsis ua li cas, puas tas thaum peb noj su no kuv pom lub hnub ci ci nra nra saud ces nyaj kuv sawv kev no mus txog tom tsev ces nyaj yuav luag tsaus ntuj xwb thiab lauj. Tub Tooj tuaj tau ob peb hnub lawm ces Tub Tooj li cas los yuav los xwb ces Maiv Zuag niam kuj hais rau Tub Tooj tias, Me tub, ntuj los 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 nag li thiab kev nplua nplua tej, mus no ces maj mam saib chaw khaub chaw ntoo tej thiab koj mam mus mog. Ces thaum ntawd Tub Tooj los kuj sawv kev kiag los lawm, phom los kuj ev, riam los kuj sia, teeb ntais los kuj muaj thiab ntag lauj. Thaum ntawd na Tub Tooj caij nees nrov ziag los mus tsev lawm lauj. Tiam sis mas lub ntuj pos pos huab los nag xuab xuav lauj, ces txoj kev uas Tub Tooj los ntawd na kuj muaj Hmoob cov niag tsev teb, lawv tuaj ua liaj ua teb, kuj nyob lub nyuag sib puav taug kev thiab. Ces thaum Tub Tooj los Tub Tooj kuj npliag tag ntuj nag tag nyob saum nees nraub qaum thiab. Ces Tub Tooj los los ces kuj pom ib tug niam tais Hmoob rauv taws ncho ncho pa nyob rau nram ib lub tsev teb nram qab ke ib nyuag vuag tsis tshua deb rau nrad thiab. Yawg kuj tsis hais tias lam so ntawd mus nkaum nag nag tu tag kis mam mus. Yawg txiav txim siab hlo los hla dhau plaws rau lub roob dub ntawd rau sab nraud ces ntuj los los nag yawg los ntub tag li thiab. Nyob rau lub roob ntawd sab nraud ces muaj ib tug nyuam kwj deg, ntuj los los nag ces dej huam, dej sab sij huam huam loj loj thiab ces dej tseem npoos los xwb dej muaj muaj zog thiab lauj. Thaum dej huam tuaj ces dej ceev ceev thiab lauj ces hla tsis dhau li. Niag dej ntawd kuj nyob tsis tshua deb ntawm lawv tsev lawm thiab lauj. Tiam sis mas nyob rau ntawm tus nyuag kwj deg ntawd ces kuj yog kuj niag hav zoov loj loj, hav ntseej hav qhib os, npuag hluas xwb thiab. Ntuj los los nag tsis tsis tsuag tsuag, nplooj ces lwg pooj tsis tsis tsuag tsuag xwb thiab lauj. Nyob rau tam sim ntawd los ntub kuj ntub nag, si kua lug laws thiab, nees los kuj tshee kuj nkaws lawm xwb thiab. Thaum ntawd ces Tub Tooj kuj xav tias, Ab yog, twb ze zos tsaus tsaus thiab ces tos me ntsis seb nag ho puas yau, niag dej no ho puas me me ntsis kom kuv tus nees ho kwm hla dhau thiab, yuav los los mam li los seb. Ces Tub Tooj los kuj tib nag qhi nyob ntawm ntug kwj deg ntawd thiab lauj. Ces tam sim ntawd ntuj los kuj los los nag tsis tu li, cua nplawm si, nplooj lwg ces poob tsis tsis tsuag tsuag, no li no pos huab niab xwb thiab lauj. Lub sij hawm ntawd ces lub ntuj yuav tu siav tiag tiag li lawm, kab npis tej ces qhuav txij txij txej txej lawm xwb. Ntub kuj ntub nag thiab ces Tub Tooj kuj xav tias, Ab, puas tas no kuv los kuv twb pom tus niam tais Hmoob es rauv taws cig cig nyob rau nram qab ke ntawd thiab ces caij kuv tus nees rov qab hla ntawm roob no dhau ntawd sab nraud es rov qab mus thov chaw so tom lawv ib hmos tag kis kaj ntug yuav los los mam los seb. Yog hais tias kuv pheej nyob ntawm no tos xwb ces nyob tsam niag dej no tsis yau ntuj pheej los los nag li no ces ntshe tsaus ntuj lawm thiab rauv los rauv taws tsis ciaj thiab yuav ua li cas. Cia mus thov chaw so tod rau es tag kis muaj li cas los yuav los mam los rau lauj. Dhau kiag ntawd xwb ces yawg nce hlo saum yawg tus nees nraub qaum rov qab lem loo los rau puag tom lub tsev teb uas puag ta yawg los nyob rau nram qab ke ntawd na. Thaum yawg rov qab los txog ntua ces yawg nqis saum ntawm nraub qaum kiag los xwb, yawg ntsia rau nram lub tsev na ua cas puag ta thaum yawg los yawg twb pom tus niam tais Hmoob rauv taws nyob rau nrad es ncho ncho pa na, cas tam sim no yawg ntsia lub niag tsev teb thiab lub niag pos pos ho nqeeb twb ntuag ntuag, kab pob lug sab ces twb cab cab ho qhov rooj kaw nti xwb. Tub Tooj kuj xav tias, Npab, puas yog lub tsev no ne? Kuv nco tau mas lub puag ta kuv los yog lub no lawm ntag na. Ua cas puag ta kuv los twb muaj tus niam tais rauv taws ncho ncho pa, tam sim no ho kaw qhov rooj nti, ua cas ho tsis yog lawm? Tub Tooj xav tias, Eb, puas yog hais tias los los nag pos pos huab kuv los yuam kev lawm ne? Lub puag ta kuv los mas kuv yeej pom tus niam tais ntawd tiag tiag na. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces yuav tsaus ntuj tiag tiag li lawm lauj, ces tsis pom qab ua zaj twg li lawm. Kuj tsis paub tias ntawd lawm pem lub tsev teb puag ta ntawd na, tshuav ho deb thiab lauj. Tam sim ntawd ces yawg kuj xav hais tias, txiav txim siab hu seb puas muaj neeg nyob rau hauv ces, Niam tais, es puas muaj neeg nyob hauv tsev koj lawm os? Ces hu ob suab peb suab tsis muaj neeg teb li, ces yawg tseem mus qhib kiag lub niag qhov rooj nkag mus rau hauv tsev na. Lub niag tsev ntawd ces tej nyuag taws tej ces Tsaus Kaj Rwg twb muab xwv xwv muab noj noj twb yuav tag lub niag qhov cub ces tib lub niag nphob nphob xwb. Nyob rau ntawm lub niag qhov rooj tsev teb ntawd ces kuj muaj ob peb tsob niag taub ntoo thiab lawv kuj cog tau ob peb tsob niag tsawb tees nyob kiag rau ntawm qhov rooj ces ntxoov nyos xwb thiab ho kuj cog tau ib co niag taub dub ncig vaj ncig tsev tej ces lub niag tsev qub qub lawm kuj muaj nas tsuag tej khiav los nyob hauv nkaum ua zes tej sib taug quaj txij txej thiab tiam sis mas yog siab tswm hwm los yeej xav pheej tias npab tus niam tais no puas tau kuv kuj pom tiag tiag na. Tiam sis mas txawm li cas los tsaus ntuj lawm thiab ces yawg kuj txiav txim siab muab yawg tus nees lab kiag rau pem qaum tsev los nkag kiag rau hauv tsev rauv taws kiag rau lawm thiab ntag lauj. Thaum yawg rauv kiag taws rau hauv tsev qhov cub ciaj kiag xwb ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag tsis pom kev lawm thiab ntag lauj. Thaum ntawd ces Tub Tooj los kuj ntub nag npliag nplaws sib kub lawm xwb, yawg kuj muab yawg cov niag khaub ncaws hle kiag coj los txhiab luag taws ncho pa lug thiab ntag lauj. Ces yawg txhiab mus txhiab los ib pliag ntev loo xwb ua cas nag kuj tuag, lub hlis kuj rov qab tuaj ci ci tsawv tsawv lawm thiab, kuj rov qab pom kev tsawv tsawv lawm thiab, tsuas yog tshuav tej nyuag nag tshau tej nyuag lwg tw nqeeb ces kuj tseem sib tuj taum tuj taum nyob rau sab nraum nraub qaum tsev rau xwb thiab. Ntuj los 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 nag thiab ces yawg tseem muab yawg cov khaub ncaws ntawd coj los nqag pheej tsis txawj qhuav li. Yawg hnav tib lub ris luv xwb thiab ho muab tsho thiab muab ris nteb coj los nqag rau pem qaum qhov cub, rauv taws ncho pa lug thiab ntag. Thaum ntawd ces yawg los kuj tsaug zog tsawv tsawv lawm thiab yawg kuj tseem khooj ntawm ntug cub, nyo ntshis nyo ntshis no cas yawg hnov ib lub suab, npab zoo li cas muaj leej twg pheej muab yawg tus nees cab mus cab los ne, thiab pheej muab yawg tus nees cuab. Ces tus nees los kuj heev nyob rau pem qaum tsev tuaj thiab ntag lauj. Ces yawg pheej xav tias npab yog leej twg cas twb lig tag mus no, tej zaum lawv mus liaj mus teb los xwb thiab pob, ntshe lawv cab nees los mus, kuv tus nees pom ntshe kuv tus nees thiaj li heev xwb los kag. Thaum ntawd ces ntuj los los nag thiab nyob rau yav yuav kaj ntug ntawd ces kuj no no tas zog lawm thiab lauj. Ces yawg pheej txhiab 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 tes tsaug tsaug zog thiab ncaws nruj nris nruj nris ua li cas yawg pheej tseem ncaws ncaws na has ua cas yawg hnov khab khab kiag muaj ib tug niam tais cuab nees. Yawg pheej xav tias npab ua li cas twb tsaus ntuj no tseem muaj ib tug niam tais cuab cuab nees thiab tsis yog tias nws caij nees hla kev los mus cas, tej zaum ntshe yog li ntawd xwb pob. Yawg pheej tseem xav li ntawd ces yawg txhiab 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 los txog ib tag hmo ntawd ces yawg tshaib plab lawm thiab yawg kuj tias, Ab yog, muab mov thau los noj tso lauj, sab heev thiab ces muab mov los thau noj tas rau, khaub ncaws los kuj pib qhuav lawm thiab ces yuav muab khaub ncaws coj los hnav rau, cia kuv khooj ntawm no tso los cas los yuav sab ua luaj li lawm thiab. Thaum yawg noj mov tas ntawd ces yawg kuj hnav kiag khaub ncaws thiab yawg kuj xav tias, Ob, sab dhau ces khooj ntawm ntug cub no tso lauj. Yawg nyuam qhuav khooj kiag xwb ua cas dab ntub nyuam qhuav tuaj yuav tsaug zog tsis tsaug zog yuav tsaug zog tsis tsaug zog xwb yawg hnov yawg tus nees khiav pem qhov tib tooj tib tooj tib tooj rau tod, tib tooj tib tooj rov qab los rau tom no. Tua kiag qhov muag li xav tias, Ua yog tias tsov rov qab los tom kuv tus nees lawm ne. Yawg xav kiag txog qhov ntawd uas tsov los rub yawg tus nees yawg tua ntawd ntag ces yawg tseem sawv tsees tuav kiag rab phom tawm plaws mus rau nraum zoov thiab ntag lauj. Ces yawg xam taug qeej lees thiab ntag, yawg mam ua tib zoo ntsia mus rau pem yawg tus txiv xob nees na, tus tib puag thoom dub nciab nyob saum nees nraub qaum ho. Nees ces lem taug qeej lees lem mus lem los li thiab ntag lauj, nees dhia txog tod rub kiag tod, lem kiag rov qab rub kiag tom no thiab ntag lauj. Tus ua caij saum yawg tus nees nraub qaum ces yawg xav tias, Ub, ntshe muaj neeg tuaj nyiag yawg tus nees os. Ces yawg tseem theej qhov tias, Leej twg? Leej twg tuaj caij kuv tus nees li koj? Koj nyiag kuv tus nees los? Ua cas tseem nqis hlo saum tus nees nraub qaum xaub xuav rau sab pem lawm, tus nees txav kiag rau nram hav no. Ces nthe tawg nqho li ntawd ua cas xaub xuav rau pem lawm cas cia li ploj ntshis li lawm tsis pom li lawm ces ntsiag to lub sij hawm ntawd ntuj ntsiag txeg li lawm ntag lauj. Tsis nco qab los yog thaum uas yawg tawm tuaj ntawd na, nws qaim qaim hli thiab rau qhov hais tias lig thiab ces lub hli lawv kuj tawm tuaj siab lawm ces pom nyias tub zuag ntawd ces yawg kuj xav tias ntshe yog tub sab los yog neeg phem li cas no. Ces nqa kiag rab phom hauv tsev tawm plaws tuaj thiab ces nthe nqho tias, Leej twg? Leej twg ua cas tseem tuaj nyiag kuv tus nees thiab? Ntsiag to xwb, tsis hnov teb qhov twg tuaj li ntag, yeej tsis hnov khiav qhov twg li thiab. Thaum ntawd ces yawg kuj tseem xav tias, Ub, tsam muaj neeg tuaj nyiag kuv tus nees. Ces yawg pwb tig tsaug mus rau pem tus nees, yawg muab nees daws kiag hlua cab los khi kiag rau tsob niag taub ntoo ntawm qhov rooj, muaj rau ob tsob niag tsaw no ntawd thiab. Ces yawg kuj tseem rov qab nkag los rau hauv tsev lawm thiab. Yawg los zaum ntawm ntug cub yawg pheej xav tias, Pab, ua li cas txawv txawv li ntawd lawm ne? Ua cas yuav muaj tib qho niag txawv txawv li no li ne? Ua rau kuv tsis nkag siab li lawm tiag. Ces thaum yawg muab yawg niag nees coj los khi rau ntawm qhov rooj ntawd lawm ces khaub ncaws los kuj qhuav tas lawm thiab, tam sim no los kuj lig lig lawm thiab sab sab lawm thiab ces twb muab tus nees khi ze no nyaj yuav tsis ntshai lawm. Ces rau taws lam lug ces yawg cia li lam khooj rau ntawm qhov cub ces nyuam qhuav tsaug zog lias tsaug zog lias xwb na yawg hnov ib lub suab poj niam hu tias, Pab os, pab os lawv, pub neeg neeg no pab os, txhob pab thiab lauj. Thaum ntawd ces yawg tseem khooj pem ntug cub thiab na, yawg tsis tau tsa taub hau los thiab. Ces yawg hnov li ntawd tiam sis mas yawg tsa kiag taub hau los mloog zoo li cas, ntsiag to xwb thiab kuj tsis hnov ib yam dab tsi qhov twg li thiab. Thaum ntawd ces kuj yuav kaj ntug thiab lawm, no no tas zog ho pom qhuab niab lawm xwb thiab lauj. Ces nag los kuj tu lawm thiab tsis los nag tiam sis mas kuj tseem pom huab thiab ces yawg kuj rov qab khooj lawm thiab ntag lauj. Rau taws rau ces kuj rov qab khooj lawm. Ua li cas nyuam qhuav rov qab looj hlias xwb ua cas yawg hnov lub suab, Pab, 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 ho pab os. Yawg rov qab tsa kiag taub hau los mloog zoo ua li cas, ho suab qav quaj nthi nthi ntoo nthoo nram tej nyuag hav iav xwb, tsis hnov ib yam dab tsi li, ntsiag to xwb. Ces yawg kuj xav tias, Ntshe kuv sab ntse xwb kag. Thaum ntawd ces yawg kuj rov qab rau taws rau lawm, yawg kuj tsis khooj lawm thiab rau qhov tias khooj ntev ces mob mob duav lawm thiab ces yawg kuj mus muab lawv ob daim niag nruab qub qub rhuav coj los pua ntawm ntug cub uas yawg pw ua liaj tsib li cov niag neeg haus yeeb ntawd na. Ua li cas yawg nyuam qhuav pw kiag ntawd xwb ua cas yawg looj hlias los yawg tseem hnov ib lub suab los tshuab tshuab taws ntag lauj, tshuab ua li cov niag pog laus ram niab tshuab. Lub sij hawm ntawd ces Tub Tooj ob lub pob ntseg hnov kiag tseeb tseeb tiam sis mas ob lub qhov muag nrub nrub tawv tawv, yawg yeej tsuas tsis tau yawg ob lub qhov muag los li. Tab sis ob lub pob ntseg yeej hnov tseeb tseeb hais tias muaj neeg los tshuab tshuab taws tshuab tshuab qhov cub ntawd lawm ntag lauj. Ces yawg hnov lub qhov cub cig ntsa vus ntsa zus ntsa zus tiam sis mas yawg tsuas tsis tau qhov muag li ces ob lub pob ntseg hnov tiam sis mas lub qhov muag tsuas tsis tau pom khav ces zoo li cov niag qhov muag qaib xwb na. Ces pom lub qhov cub zoo li cig loj zus loj zus thaum tshuab ntawd na. Ces yawg tseem xav tias, Ntshe yog hais tias kuv pw ntawm no tus niam tais ntawd nws rov qab los nws los rauv taws los tshuab taws los cas na. Thaum ntawd ces Tub Tooj yeej tsuas tsis tau lub qhov muag los ntsia li ntag. Lub qhov muag ces zoo li lub qhov muag qaib nplaum zias rau lawm yeej tsuas tsis tau los li na. Ruaj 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 cas thaum ntawd ces zoo li feeb meej los lawm. Ces kuj tseem ntsia ntawm ntug cub no has ua cas lub qhov cub cig li cig li cig li yuav tuag, pheej khoob no tshuab. Yawg xav hais tias ntshe yog ib tug nees los ntawm yawg los nte taws no no xwb no. Yawg mam ntsia zoo zoo no ua cas dub lus dub lus thaum tshuab lub qhov cub ib nyuag ciaj loj zog ces pom ib thooj dub lus ntawd, ho lub qhov cub tuag zog lawm ces kuj rov qab dub nciab lawm xwb thiab. Ces yawg hnov dheev los lawm yawg tseem tias, Leej twg na? Tam sim ntawd kiag xwb ces dhia vij voog ua nrov ruag rau nraum zoov lawm ces qhov rooj khoob ntshau rau nraud lawm. Ces tam sim ntawd yawg xav tias, Ua cas puag ta no kuv twb muab qhov rooj kaw lawm, leej twg ho los hauv tsev no? Leej twg ho los qhib qhov rooj es cas ho tsis kaw qhov rooj li los kuv ho tsis hnov li? Tam sim ntawd kiag xwb ces yawg mam xav kiag tias, Hu, los pw luag tej qub teb no tsam yog muaj dab muaj tsov muaj xyw li cas lauj. Ces yawg tseem hais kiag tias, Hu, kwv tij na, kuv los thov qhib nej chaw so ntawm no xwb, kuv mus kev deb ncua nteb tsaus kuv ntuj kuv los so ntawm no xwb. Yog nej vaj nej tsev ces los peb sawv daws so hauv no so ua kwv ua tij xwb os, tsis txhob ua phem nawb. Tam sim ntawd ces yawg ntshai ntshai tas zog lawm lauj. Ces kuj rov qab los rauv taws muab cov nruab rhuav los rau cig ntsa iab lawm ntag lauj. Thaum ntawd ces ua rau Tub Tooj dab ntub pawv ntais ho, yawg tshee tshee ntawm ntug cub thiab ntag lauj. Tam sim no ces yawg tsis kam pw lawm, yawg los zaum lawm xwb na. Ua li cas yawg tseem khooj khooj na, tos yawg nco xwb yawg tseem sim hnov kiag lub suab kwv txhiaj poj niam hais seev yees tom ntug teb tuaj xa seev zaj zaws hais li no: Niam los tau txij nkawm tsis zoo es tsis muaj tus hlub es niam chim siab tu siab npaum no. Lub niag suab kwv txhiaj tseem hais li ntawd ntag. Tam sim ntawd ces Tub Tooj, Yog tsis tau los, tus no ces yuav tsum yog dab lawm ntag lauj. Lub niag suab kwv txhiaj ntawd nws kuj tsis hais ntev ntev thiab lauj, nws kuj hais ob peb nyuag lo no xwb ces tam sim tsaug kiag lawm ntag. Tub Tooj ces tsis pom qab ua zaj twg tag nrho li. Yuav hais zaj twg los tsis yog li, Tub Tooj rov qab hais kiag ib lo tias, Kwv tij, niam tais, kuv mus tham hluas nkauj los kuv dua kev los txog no tsaus ntuj kuv los thov chaw so ntawm no xwb. Es nej los nrhiav nyiam noj na, tsis txhob los sib thaj. Tag kis kaj ntug ces kuv yeej mus kuv, cia peb ua kwv ua tij, tsis txhob ua kom sib muaj kev tu siab sib txaj muag na. Tub Tooj ces ib sij hais ib zaj li no. Ces thaum yawg hais tag lawm ces kuj ntsiag to lawm thiab. Tub Tooj nyob, Tub Tooj mloog tau tias nyob rau hmo no mas hmo ntev tiag tiag li, yeej tsis txawj kaj ntug li. Ces nyob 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 ces ib pliag Tub Tooj kuj rov qab tsaug zog lawm. Ces yawg tseem muab yawg ob sab tes coj los tiag ua lub niag hav ncoo ntawm hov caug, yawg tseem khooj rau ntawd na. Kiag tam sim ntawd xwb ces nyuam qhuav tsaug zog ib pliag xwb yawg hnov kiag muaj ib sab niag tes txia zias los tib niam Tub Tooj ib sab xub pwg sab xis ntawd ntag. Tub Tooj hnov khab khab lawm, Tub Tooj, leej twg, leej twg? Ntawd yawg puag kiag rab phom yawg sawv tsees ntag. Thaum ntawd yawg nthe nqho tab sis mas sawv los ces yeej tsis pom ib yam dab tsi li thiab ntag. Thaum ntawd ces yawg, yog yuav li cas li lauj, ua txoj twg los txob yeej tsis tau luag li lawm. Ces tam sim no yawg ntshai ntshai, yawg yeej tsis tsaug zog li lawm. Ua cas Tub Tooj nyob nyob ib pliag los hnov suab ntxim tsho quaj quaj lawm. Ces yawg mas ntsia nraum zoov no has li twb kaj kaj tsawv tsawv zoo li yav yuav kaj ntug lawm thiab, kuj pom kev nyuag dawb vog lawm thiab ces yawg kuj xav tias, o, zoo li no ces kav liam lauj, sawv kev mus rau lauj. Ces yawg tseem sawv tsees los muab yawg tus nees daws kiag hlua ntawm cov niag toj ntoo, yawg cab kiag niag nees ntawd caij kiag mus rau pem toj no, yawg mas tig los ntsia tod no ntuj, muaj tib lub niag ntxa nyuam qhuav faus tshiab tsis tshiab ntawm tog tsev os. Tshuav niag ntawd ces tseem dawb paug ho muab niag ntoo kwv tuag ob niag nees tuag ntawd na. Lub niag ntxa ntawd ces yog cov niag ntxa tsuam khaub ces muab pov saum niag qaum ntxa lauj. Yawg ntsia lub niag ntxa ntawd ces yog cov niag ntxa thaj tsam lawv nyuam qhuav faus neeg nyob rau thaj tsam li 10 tawm hnub los no xwb na. Lub ntxa tseem tshiab tshiab tag zog. Thaum yawg mus lab yawg niag nees ces yawg twb mus yuav luag txog tab sis mas lub niag ntxa lawv muab nws npog khaub ces yawg lab rau tom ntej tom no lub niag hauv paus ntoo ntawd ces twb yog lub niag hauv paus ntoo nyob kiag ntawm taub hau ntxa ntawd xwb thiab. Tiam sis mas yawg ho tsis pom rau qhov thaum yawg los txog ntawd ces twb yuav tsaus ntuj tiag tiag, ntuj twb tu sia ntawd lawm, tsaus ntuj ntais lawm ntag. Ces yawg lam muab niag nees khi rau ntawd noj zaub xwb, yawg cia li nkag los rau hauv tsev lawm xwb. Tam sim ntawd kiag xwb ces Tub Tooj ib ce tuag tag, plaub hau xob luaj phawv, hais tsis tau ib lo lus li lauj. Ces yawg tsis tau luag caij yawg tus nees ces yawg rub rhe yawg niag nees cab kiag los lawm ces yawg xav kiag tias, hu, yog niag niam tais nag hmo kuv caij nees los kuv pom ces ntshe yog niag poj ntxoog no ntag lauj. Yawg tseem ntshai ntshai, yawg los kiag tsev lawm ces qhov yawg xav tias, hu, yog nag hmo ces kuv mag niag tsov tom no muab kuv hem ib hmo. Ces thaum ntawd Tub Tooj los kuj los tsev los txog tsev ces kuj mob ib thawj uas heev kawg nkaus li thiab na, uas nws tuaj tham tsis tau Maiv Zuag tau thaj tsam ib lub hlis ntau mus rau ob lub hlis thiab ntag lauj thaum ntawd na. Maiv Zuag ces tos tos Tub Tooj yeej tsis pom Tub Tooj rov qab tuaj li. Tub Tooj twb hais tias Tub Tooj yuav tuaj yuav nws no tab sis mas tos tos tsis pom ces yeej xav hais tias ntshe nws dag no tab sis qhov tseeb los ces Tub Tooj twb mag dab muab hem ua nws poob plig tag li lawm. Los Maiv Zuag tus nyob tos mas Maiv Zuag yeej tseem xav tias Tub Tooj ntxeev siab tsis hlub Maiv Zuag lawm thiab no ntag. Tsoom niam tsoom txiv sawv daws yog thov txim ntau ntau thiab. Daim ntawm no ces kuv muab tham ib ncua los ua ntej txog ntawm no ua ntej mam rov qab coj los tham ua ncua thib ob na los rau qhov tias tus niam tais muab tuaj no ces nws zaj dab neeg no muaj ntsis ntev thiab yom, ces kuv yuav muab coj los tham ib zaug no los tham tsis tag thiab rau qhov muab mob cov pas lawm thiab yom, ces ntshe yuav tham tsis tiav ces kuv mam coj los txuas rau EP thib ob rau peb sawv daws mloog ua ke na.